Masana bwino alero loweruka ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chereuka. Tipepese kuti tayamba mochedwerapo koma poyamba penipeni nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito za malonda ndi imodzi mwa ntchito zomwe zili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Dziko la Japan lati lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizapo maphunziro. Mu nkhani za malonda, kampani ya Press Corporation Limited yapanga phindu la ndalama zokwana 75 billion kwacha mchaka cha 2023. Takulandirani unkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito za malonda ndi imodzi mwa ntchito zomwe zili ndi kuthekera kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Dr. Chakwera wayankhula izi kumangochi komwe akuyendera ntchito za malonda zosiyanasiyana. Polankhula atayendera malo a ntchito azokopa alendo a Rosalines Beach Hotel komanso kampani yopanga cement ya Cement Products Limited kunjereza. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati ndiokondwa kuti ngakhale ntchito za malonda mbomali zakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kukwera kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi, ogwira ntchito za malonda akudzipereka pa ntchito zawo zomwenso zikuthandiza kulimbikitsa chuma cha dziko lino. Utenga wanga ngwachidule kunena kuti ngakhale nthawi ni zovuta koma anthu amene akuyika chuma chawo chingachepe mwa mtundu wanji kuonetsetsa kuti Malawi akukhala ndi maziko olimba wa chitukuko chokhalitsa komanso chitukuko chimene chithandizire kuti masomphenya athu aja athekedi. Anthu ake ndi amenewa kuja napita kwa Rosaline wavutika monga avutika anthu ambiri kumangochi chifukwa cha madzi koma wakhalabe molimbika ngakhale m'masautso. Kuno ndabwera kuno anthu akuthandiza kumanga malayini amenewa. Tere kupali zinthu zambiri zimene tikhoza kutchula ngakhale baraja kuliwonde ija mahotela kumangidwawa simenti yake ichokera kuno. Ndiye ndinafuna kuti nkadzionere ndaona kuti zinthu zochititsa chidwi komanso akuyikamo ndalama zambiri zina zimene ankatenga kuchokera maiko akunja zochitikira konkuno chifukwa cha investment ngati imeneyi. Ndiye kuti Malawi wodzidalira ndi wotukuka uja ngothekadi ndipo akutheka chifukwa cha anthu ngati amenewa. Ndiye ndifuna ndiyamikire ntchito yotere nkulimbikitsa Malawi wonse tiye tiyike ndalama zathu mu ntchito imene ithandize kumanga Malawi. Padakali pano President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zomwe zinayima m'mbuyomo kuphatikizapo bwalo la zamasewero la Zomba ndi chipatala cha boma cha Domasi azimalize kuti zithandize kukweza miyoyo ya anthu. President Chakwera amalankhula izi pamene amayendera ntchito zina za chitukuko ndi msika wa Zomba. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Dr. Chakwera anayamba ndi kuyendera msika wa Zomba komwe anakumana ndi kucheza ndi anthu ochita malonda ndipo atamva madandaulo awo anawatsimikizira kuti boma ndilodzipereka pothandiza kuti mabizinesi awo aziyenda bwino. Atatha kuyendera malowa, mtsogoleriyo anayendera bwalo la zamasewero la ndalama zokwana 15 billion kwacha. Ntchito yomwe imagwirika mwa pang'ono yomanga bwalo lomwe lidzatenge anthu okwana 20,000. Dr. Chakwera anati ndokhutira mizomwe waona ndipo anati ali ndi chidwi chonetsetsa kuti ntchito yomanga bwaloli ithe mwamsanga. Tifuna tione nchakuti chilichonse chimene chayambidwa kuti chithandiza Malawi chisayimire pa njira chimalizike bwinobwino komanso mwaluso labwino. Ndipo tufuna kuti ife kale timabwera kuno community ground udzonera mpira lero sindikuidziwanso kuti ground yake ija ndi iti chifukwa zasinthika. Ameya zikomo kwambiri. Tili nchikhulupiriro kuti mzinda uno monga mwaona misewu ikusintha mayendedwe amkati muno ena amanidandaulira dzuloli
kuti zimene mukuchita kuzomba chonde chitaninso kwina, chifukwa kuno tsano kwakhala ngati chitsanzo. Project yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo wakhala akufuna kuti ithe yopititsa patsogolo ntchito za umoyo ndi chipatala cha Domasi. Ndipo iwo atafika pamalopa anayendera zipinda zingapo kuphatikizapo kuchitira maoperation, kuperekera mankhwala kwa odwala ndi chipinda chochitirako amayi oyembekezera. Ntchito manga malowa inayamba mzaka zambuyomo 2012. Kumapeto a mwezi uno chipatalachi chiyamba kugwira ntchito popereka mankhwala kwa odwala osagonera pa chipatalapo. Austin Kachipeya, MBC Zomba. Ndipo purezidentiyo wanenetsa kuti ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a dziko lino zipitirira. Dr. Chakwera wati utsogoleri wake ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zisakhale m'dera limodzi. Iye wanena izi ku Domasi College of Education ku Zomba atayendera ntchito za chitukuko zingapo. Nayo mtolankhani wathu Mercy Zamawa ndi nkhani yonse. Atafika pa skulu ya ukachenjede ya Domasi College of Education, President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera analandiridwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna zina zaboma, akuluakulu apa skulu ya Domasi, mafumu ndi ena. Dr. Chakwera anayamba kuyendera malo osungira mabuku amakono ndi malaboratali a sayansi omwe awamanga kumene pa skulupa. Polankhula, mtsogoleri wa dziko linoyo anayamika kwambiri mzinda wa Zomba pa nkhani ya zomangamanga zomwe ati ndi zolimba ndipo zimasonyeza chifukwa cha kuoneka kwake. Iwo anathokozanso ntchito yomanga zipinda zamakonoyi yomwe ati ayigwira mwaukadaulo. Mtsogoleri wa dziko linoyo anatsimikizanso zakufunika kopereka mwayi wa ntchito kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo mu sukulu za ukachenjede monga Domasi College of Education, ponena kuti sibwino kuti adzikhala asakugwira ntchito. Mtsogoleri wa dziko linoyo wayamikiranso boma la Japan chifukwa chothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Nena zoona, ntchito za chitukuko mdziko muno ndiye zikugwirika. Ntchito za chitukuko mdziko muno zikutheka mosayang'ana chigawo komanso mosayang'ana zipani. Izi zimene zili mu constitution yathu ya dziko lino kuti Malawi aliyense ali ndi ufulu opatsidwa chitukuko. Ndiye zomata izitukuko zizipita chigawo chimodzi zimenezo ayi nzakale tinathetsa zimenezi. Chifukwa Malawi mdziko latonse. Ndiye ngati mukuona kuti zitukuko zoterezi nzofunika kuti tipitirize, kalembera wa mavoti ayamba mu September. Osadzagwa mphaya. Pitani mkalembetse. Voti yanu mtsogolo lanu. Voti yanu chitukuko chanu mdera lanu. Ndipo ine nkutsimikizirani kuti na ntchito yobweretsa zitukuko ngati izi kuno ku Zomba ndi madera wonse mdziko muno sindingasiye ndipo sinisiya chifukwa chitukuko ndi ntchito yomwe ino mdanituma kuti tizichita. Ponjezerapo, President Chakwera walengezanso kuti wayitanidwa ku Germany komwe mwazina akakambirane nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo za sitima zapanyanja ya Malawi. Ndipo poyankhulapo nduna ya zamaphunziro mayi Madalitso Kambawu Lima anati maphunziro ndofunikira ndipo malo atsopanowa athandiza kulimbikitsa ophunzira kukhala ndi chidwi kuolimbikira pa kolejipa. M'mawu ake, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayochu Oya anatsindika kudzipereka kwa boma la Japan popitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Kutsegulira kwa malo atsopanowa pa koleji ya Domasi komanso kuperekedwa kwa sukulu ya ukachenjede ya Nalikule yomwe ili ku Lilongwe kukubwera pa nthawi yomwe boma laonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe limatenga pa chaka ndi 26%.
Mercy Zamawa, MBC, Domasi. Dziko la Japan latilipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizapo maphunziro. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Ayuchi Oya, amayankhula izi kuzomba pomwe amapereka mabuku ku sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi omwe achokera ku bungwe lina la zachifundo la mdziko la Japan la Nippon Foundation. Bungweli lapereka thandizoli kudzera ku ofesi ya kazembe wa dziko la Japan mdziko muno. Polankhula pomwe amalandira mabukuwa, wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya UNIMA Dr. Sundizwayo Madise ayamikira bungweli kamba kathandizo lomwe anati labwera mu nthawi yake. Iwo akufotokoza. Lofuningira choyamba kwa ife ngati university. Ntchito yathu yophunzitsa singatheke opanda mabuku. Fuka mabuku mmawerengamo zina ndi zina zimene ena alembako. Vuto limene tili nawo ndilonena kuti mabuku ndi odula. Mabuku Malawi muno sitipanga, komanso ku Africa kuno ambiri maiko sapanga. Amene amatiyandikira amene amapanga kwa mabuku ndi ku South Africa. Koma nawonso ngodula. Koma mabuku ambiri amene timawerenga ife kunoko ku Malawi amachokera ku maiko ena kutuluka mu Africa muno. Ndiye zimafunika ndalama zambiri. Ndiye tikamalandira chithandizo ngati chimenechi chotisangalatsa komanso chotithandiza. Ife tili ndi ana ambiri. Ana amene library yathu imene anayipanga kunali ana osapyolera 1000. Ena femedi waphunzira sukulu nali anthu ochepa kwambiri pachita kuziwana. Panopo ana sukulu akukwana 11,200. Ndi chaka chimene chikubwera August namba laso ipyolaso pamene pafuata onjezera. Kutanthauza kunena kuti mpofunika kunena kuti tikhale ndi anthu abwino amene angatithandize kuti mabuku achuluke. Mabuku ndi ofunika kwa achinyamata, asungwana komanso ife ngati aphunzitsi. Fati pawerengapo zina ndi zina. Ngati munthu sungangotukuka kumaziwa zawo ekhaya. Uziziwaso kuti anzako amapanga chani. Ndiye ifeyo ngati kunoko ku Malawi tiziziwaso kuti kodi maiko ena akunja ngati Japan anzathu amapanga bwanji, chitukuko chawo chinaenda bwanji. Mabuku akukamba zambiri, akukamba za ndale, akukamba za chuma, akukamba za kakhalidwe, akukamba za mmene dziko lingakwerere, zinthu zambiri. Ndiye tikuona ngati zithandiza ana athu a sukulu komanso ife kulalipo kwathu timalola wina aliyense. Munthu amatha kungochoka kubwera kuzalowa mu library nkuwerenga nawo buku licha. Ndiye zikozothandiza Malawi ambiri amene ndi chidwi nkhani ya Japan. Komanso zikutanthauza kuti ngati munthu pano pafuna kupanga kafukufuku wa Japan akhoza kubwera ku library kwathu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito za malonda ndi imodzi mwa ntchito zomwe zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito za chuma. Dziko la Japan latilipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizapo maphunziro. Ndipo kampani ya Press Corporation Limited yapanga phindu la ndalama zokwana 75 billion kwacha mchaka cha 2023. Popitiriza, boma la Israel lati ladzipereka kwathunthu kuonetsetsa kuti achinyamata omwe akupita ku Israel kukagwira ntchito za m'minda akusamalidwa bwino komanso akulandira ndalama zabwino mogwirizana ndi mgwirizano wapakati pa maiko awiriwo. Mmodzi mwa akuluakulu a boma la Israel oona za anthu ochoka ku maiko akunja kukagwira ntchito ku Israel a Rasin Sasson Shaire wanena zimenezi atakambirana ndi akuluakulu a unduna wa za ntchito kuno ku Malawi. Isaac Jari wafika ndi ripoti. Pamapeto pa zokambirana zapakati pa akuluakulu a boma la Israeli komanso a unduna wa za ntchito kuno ku Malawi, a Rasin Sasson Shaire omwe ndi mkulu wa boma la Israeli oona za anthu amene amapita mdzikolo kukagwira ntchito zosiyanasiyana akuti cholinga cha boma la Israeli nkufuna kuthandiza dziko la Malawi makamaka pa ulimi ogwiritsa ntchito njira za makono kwambiri nkumakolola zinthu zambiri kudzera mwa achinyamata amene akukagwira ntchito m'minda ku dziko la Israeli.
pa nkhani ya malipiro ndi chisamaliro cha anthu amene akukagwira ntchito ku israeli, a Raisin Sasson Shele anati palibe ogwira ntchito ochoka kuno ku Malawi amene adzikalandira ndalama zochepera $1,500 pa mwezi. Iwo atsindika kuti boma la israeli lidasainirana mgwirizano ndi boma la Malawi oti anthu a mdziko muno adzikagwira ntchito ku israeli kuti zonse ziziyenda bwino poyerekeza ndi mabungwe ena amene nawonso mbuyomu akhala akutumiza anthu ku israeli. Mawu ake, nduna ya za ntchito a Agnes Nyalonje atsindika kufunika kuti onse amene apeza mwayi okagwira ntchito mdziko la israeli akhale osunga mwambo, olimbikira ntchito komanso odzipereka kwambiri pa ntchito zomwe dziko la Malawi limadziwika nazo. Ndikamanena kuti quality akhale kuti olimbikira ntchito komanso anthu akhalidwe osati kupita kumeneko basi tsiku loyamba mwayamba zosaoneka bwino, chifukwa zikatero ndiye kuti program yonseyi ikhoza kuphwanyika, chifukwa kuti ipitirire. Number 1, opita kumenekoko akhale odziwa ntchito, akagwire ntchito bwino komanso akakhale akhalidwe monga mwachizolowezi ngati Malawi. Padakali pano ntchito yolemba anthu 500 oti apite ku israeli komanso kuwaunika ngati ali nkuthekera komanso ngati ali ndi zowayenereza ili mkati. Kudzera ku ndondomekoyi dziko la Malawi likuyenera kupindula pochepetsa chiwerengero cha achinyamata amene akusowa ntchito, kupeza ndalama zakunja zijamati forex, komanso kuthandizira kuti achinyamata ambiri akadzamaliza ntchito zawo adzakhale ndi maluso akagwiridwe ka ntchito za ulimi wa makono. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma kudzera mu ndondomeko yake yolimbikitsa kusamalira nthaka ndi madzi ya MWASIP lakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kubwezeretsa nthaka yabwino mdera la Mfumu Kunthembwe mboma la Blantyre. Ntchitoyo ikuyembekezeka kuthandiza kupititsa patsogolo ulimi komanso kusamalira mtsinje wa Shire. Zambiri mlipoti la Arthur Chokoto. Akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Blantyre, atsogoleri ku midzi, alimi ndi anthu okhala mdera la Mfumu Kunthembwe mboma la Blantyre agwirana manja ndi kukhazikitsa zochitika zomwe zithandize kubwezeretsa nthaka yomwe inakokoloka kamba ka njira zosalongosoka pa ulimi. Mmodzi mwa akuluakulu pa zaulangizi wa zaulimi mboma la Blantyre, a Boniface Kautale, wati anthu amderalo adzikhala ndi gawo lalikulu pamomwe adzichitira ulimi wawo. Pali njira zambiri zomwe alimi akupanga, pali kupanga manyowa, pali kupanga mizere motsatira kalozera, pali ulimi uja umati wa ntayakhasu kapena ophimbira ndi magales, maswales, komanso njira zina zambiri zomwe alimi akupanga, kakhalenso kudzala mitengo. Malinga ndi a Edward Katunga, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za malimidwe, midzi ya Kunthembwe ili ndi gawo lalikulu posamalira mtsinje wa Shire omwe inayandikana nawo, kotero kukhazikitsa kwa ntchito yobwezeretsa nthakayo ndi koyenera poteteza chilengedwe malo oyandikana ndi mtsinje wa Shire. Chiyembekezo chachikulu chilipo, ngakhale akhazikitsidwa kuno kumene kuli project ya MWASIP, koma ngati Blantyre ntchito imene ndiyoti ipitiriranso madera ena onse. Blantyre ili ndi ma extension planning areas 5, koma ntchito takhazikitsa kuno ku Kunthembwe extension planning area, koma chiyembekezo ndichoti ntchitoyi tigwira ma extension planning areas ena onse sitingoyang'ana kuno kokha. Wapampando wa konsolo ya boma la Blantyre, a Mike Malikita, ati upangiro omwe anthu ako a Kunthembwe alandira kuchoka ku ndondomeko ya MWASIP uthandiza kupititsa patsogolo ulimi mderalo. Kwathu kuna mativuta kulima kwa makono kunali kuti talikira, koma ndi kubwera kwa project ya MWASIP kuyandikana ndi alangizi athu pano tamba kulima ulimi wa makono, ulimi ophimbira, ulimi wokumba maswale kuti chinyezi samapite patali. Zonsezo ndi zomwe zikutithandizira komanso kupanga manyowa omwe amathandiziranso kusunga chinyezi minda yathu. Mfumu Kunthembwe yapereka chitsimikizo kuti upangiri pa ulimi omwe aphunzira kuchoka ku ndondomeko ya MWASIP omwe uthandize kusamalira chilengedwe udzapitirira mpaka m'mibado ya mtsogolo. Bite Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Kampani ya Press Corporation Limited yapanga phindu la ndalama zokwana 75 billion kwacha mchaka cha 2023.
Izi zadziwika pa mkumano waukulu wa kampani mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula kwa mpando wa kampani Radisson Madiwa ati ndokondwa kamba kuti chaka chatha kampani inapanga theka la phinduli. Iwo anayankhula ndi Mphatso Tebulo. Kampani yathu yachita bwino kwambiri, ngakhale economy munali zovuta zambiri zimene mukudziwa inu, foreign exchange kusowa komanso devaluation imene inali kweja chaka chatha, ngati zinativutirako chifukwa makampani athu ena amadalira kuti tikhale ndi foreign exchange. Ndi zinakangati zatimulako komabe kampani yathu yachita bwino kwambiri. Ma profits athu anali bwino kwambiri kuposa chaka chatha, komanso dividend imene tapereka kwa ma shareholders athu ndi yaikulu kwambiri kuposa chaka chatha. Ndizoona ndi makampani angapo amene sakuchita bwino. Tangomaliza kupanga strategic plan yathu posachedwa apa, ndiye tikuonetsetsa kuti makampaniwo tikhale nawo pansi tione kuti kodi zikuyenda bwanji. Koma policy yathu ndiyo kuti ngati tikhale ndi kampani unaweza kuti isizu kusintha, kuli bwino kuti tichokemo mu kampaniyo kusiyana kuti tiononge ndalama za ma shareholders athu. Koma tikukhulupirira kuti makampani athu amene tili nawo pakali panopo ndithu asintha. Taona ku Prescott komanso Ethco, ngakhale TNM sinachite bwino chaka chatha, manambers amene tikuona chaka chino zikangati zinthu zonse zikuyenda bwino. Tikukhulupirira ndithu kuti pita tsogolo kampani ipita. Nkhani zathu masana wano ndi zomwezi, koma pomaliza nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito za malonda ndi imodzi mwa ntchito zomwe zili nkuthekera kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Dziko la Japan latilipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko kuphatikizapo maphunziro. Ndipo kampani ya Press Corporation yapanga phindu la ndalama zokwana 75 billion kwacha mchaka cha 2023. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. Let me take a selfie. Zimangono jiri makai